Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang King Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ding misterios a kekatamung pigunaman ngeni, ila ring misterios na ning ligaya. Ing mumunang misterio na ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo na ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo na ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo na ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Virgen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo na ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna na ning banua't yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka pa menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mu rang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumung mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mga tatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat a atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli na ning kasantu-santusan a Rosario na ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristo a Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Nelson Drugstore, Harold Valenzuela, Zina Zambal, Lilia Layug, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Cristina Coronado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Eduardo and Frida Gomez, Cherry Gamboa, Luz Angeles, Corazon Nicdao, Aguinaldo and Estelia Dongca, Mr. and Mrs. Rolando Narne, Arnold and Dioscora Luge, Mr. and Mrs. Alfeo Dongca, Mr. and Mrs. Nicomedes Dongca, Mr. and Mrs. Herbert Dongca, Mr. and Mrs. Eliezer Dongca, Mr. and Mrs. Michael Bonifacio, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Veneranda Messina, Lerma Dizon, Rick and Lit Lakzamana, Let and Diosdado Yabut Jr., Cuevas and Carlos family, Mr. and Mrs. Coronel Magtoto, Andy and Rose Patdu, Chito and Judith Butchu, Jerry and Malu Mercado, Nelio Pineda, Crisia Pineda, Lourdes Escoto, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandato, Councilor Ron Dongca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labung, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Romalyn and Rachel Gomez, Rene and Anita and Ann Crisanti Palo, Elisa Valenzuela, Janelle de Masangal, kambe da pu ding karelang pamilya. Kapasalamatan para king 95th birthday nang Inang Inga, para king birthday nang Tot Benigno Angeles, para king quick recovery da pu ri Lindon Villavicencio, Aldi Yabut, Venus Nova, Dolores Cortez, Ryan David, Carmelita Maliari, Elizabeth Yumul. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua da di Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Ernesto, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Romeo, Rogelio, Joselito, Tatang Mau, Francisco, Romeo, Raymundo, Lourdes, Marcelo, Leticia, Leonard, Sadi, Curtis, Connie, Lorna, Rogelio, Eufemia, Choderico, Ruperto, Virginia, Ernesto, Francisco, Guillerma, Ismael, Alicia, Narciso, Octavio, Renato, Heriberto, Lourdes, Vivencio, Raymundo, Luz, Benjamin, Augusto, Vicente, Jose, Ines, Jesus, Nenita, Martina, Modesto, Roberto Senior, Ariel, Patrick, Diosdado, Jose, Fernando, Sili, Pinang, Gorio, Marsing, Ingo, Trinidad, Leonardo, Catalina, Anu, Tali, Hilario, Leonida, Michelle, Marcelo, Jeffrey, Regina, Tomas, Pedro, Felipa, Rufina, Pedro, Albert, Alfredo, Julieta, Willie, Pablo, Rosalia, Gloria, Borromeo, Jesus, Feliciano, Lolito, Rolando, Edong, Eufemio, Erlinda, Julian, Francisca, Angelo, Joshua, Maria, Pedro, Nene, Damaso, Ruben, Fernando, Loreta, Melquiades, Jose, Jaime, Francisco, Federico, Antonio, Edith, Ronnie, Marcelina, Emiteria, Adelaido, Rita, Adriano, Teresita, Chotista, Antonio, Anthony, Ray, Marciano, Fortunata, Jose, Reyneria, Oton, Zenaida, Antolin Senior, Paula, Ines, Brigido Senior, Valiana, Adriano, Alexander, Rodrigo, Cornelia, Zacarias, Vicente, Maria, Daisy, Elizabeth, Romeo Senior, Romeo Junior, Medellin, Evangelina, Loreto, Marco, Rodrigo, Angelito, Alvin, Milagros, Fredesvindo, Juana, Bonifacio, Francisco, Gregorio, Diosdado, Conrado, Roque, Pedro, Eliza, Nicolasa, Juanito, Filemon, Felino, Felicissimo, Cristina, Lourdes, Cyrus, Justo, Leonilia, Jeremias, Rosita, Sergio, Danilo, Augusto, Anacleta, Josefa, Marcelina, Virgilio, Indalicio, Alfredo, Javier, at ding sablang kaladuang ala nang makaganaka karela. Kekatamu la naman pung iyabe karing kekatang panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento na ning matrimonyo. Mr. Daniel Dilio, a manuknangan Del Carmen, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jelly Villanueva, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal keng November 14, 2020, a maganap king Our Lady of Sorrows and Joys Parish, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Mr. John Ray Bansil, a manuknangan Pagiruan, Floridablanca, at Miss Camille Kayanan, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal keng December 5, 2020, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad da ring sablang santo. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting solemnidad da ring sablang banal. Kaniting misa ipanalangin tala ring pakamalan tang meyangu na bie, lalu na rin ing kaladuang daraun na ning mabilug a parokya tamu ing Mayap a Pastul kaniting ala-alay. Yabe taya naman pu kaniting misa ing panalangin para king kaligtasan ning balang metung kekatamu kening magbadyang bagyung masikan at king mabilug a bansa tamu king sana mikabus ya. Batangan pu ngening maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryu, sisyan tala pamu, panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sibul ning sablang kabanalan, ing dapat ding gamat mu mipapasyag karing kekang santo, ing sintingan ning kekang katutuan miyayaninag king karelang kasalpantayanan. Magnasa kami namang makirake king karelang tula, mikatmuan king Espiritu a minye kanwanan king karelang bie, ban king pamakirake mi king karelang kasalpantayanan keti king yatu, akamtan mi mu naman ing kapayapan king kekang kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku, i Juan, ikit keng mumukyat king aslagan ing metung pang anghel. Daralan ne ing panatak ning Dios a mabie. Kinulait ya karing apat a anghel a dininanan nang upaya ning Dios, bang manyira king yatu at king dayat malat. Ngana niting anghel, E ye pa mu sisiran ing yatu, o ing dayat malat, o ring dutung anggang e la mitatakan king kanuan ding talasuyu ning kekatamung Dios. At sinabi na kaku ing bilang da ring mitatakan. Dinalan 44,000 a ibat karing sablang lahi nang Israel. Kaybat na nita, ikit ko ring tutung dakal a tau, e na la abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnan-agnan magsalitang masikan, Ing kekaming pangaligtas ibat king Dios a makalukluk king trono at king Kordero. At ding sablang anghel a makatalakad makapadurut king trono, ring makatua at ding apat a animal, migsakab la ngan arapan ning trono at sinamba la king Dios. Ngara, Amen. Kapurian, ligaya, kabiasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya at sikanan ing mangaintulid king kekatamung Dios king kapilan pa man. Amen. Nganang mengutang kanaku ning metung karing makatua, Ninu reting pakaimalan maputi at nu la menibatan? Pekibat ku keya, E ku pu balu, Ginu, iko pung makibalu. Deti ngana kanaku, Ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig, pinipi ra at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan ning daya ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugari ring taung magdulap king Ginu, ring lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune nak taping kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios, at king makatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu e na kata akikilala, yapin iti: E ne akikilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan anak na kata ning Dios. Dapot e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, mitulad ta keya, uling akit tamu ing keyang tune kanuan. Inya ing ninumang ating kapanayan keya, sukat yang manatiling malinis, nung makananu i Kristo, malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Lumapit ko kanaku ikong sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk. Inyang mekalukluk ne, linapit la keya ring keyang alagad. Kaybat, migmula yang migsalita at nganang tinuru karela, Mapalad la ring ala nang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabe la king pagarian ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapagkumbaba, uling kamtan deng pengaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan nune mu ing tupad king kaburian ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamakikasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig, pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios. uling miyabe la king keyang pagarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu ring tau at lulupigan da kayu, at magsalita lang miyayaliwang kapanyaran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu't magsaya, uling mikamaragul kayung ablas karin banua. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Belated Happy Halloween! Ne pu. Bota pung Halloween, ari-wari, au! Makatakut. Pota pung deng anak, piblasan ta na la for trick or treat. Nanu pu ing karelang costume, o su makipag-Halloween party kayu, keraklan pu ing costume ya pin itang Dracula, ne pu. Akit me, ating makamaputi, white lady, ngara. Atin pung makamatuling, kamatayan, ngara. Atin pung mialiwang makatakut a panlalawe. E wari pu keng Kapampangan ing aus ta kareti, marok a espiritu. Kabaliktaran yang kabaliktaran ngening aldong a iti. Nung deng napun, yapin deng mangarok a espiritu, pero balamu commercialism mu ita, ngeni naman ing Santa Iglesia Katolika, pagmasusyan ne pu ing piesta ra ring sablang banal, or All Saints Day. Bitasan me ning piesta ngeni, katibe na tang katibe at kasikan ning debosyun a iti. Uling istung magfiesta la ring santu, pagdebosyun ta la tunggal-tunggal, ale? Pero ining aldong a iti, ding e gana-ganang santu, ding e gana-ganang banal, yapin ing karelang fiesta ngeni. Anya pin sabi ra, masikan ya ing debosyun a iti. Kaluguran kung kapatad, detong panerang kukutang, yapin itang All Saints Day ngeni. O bat kanu mumunta ta kareng sementeryu? Ay, sabage, ngeni pung banua a iti, e ta pu mipunta kareng sementeryu, ne. Liban keng bagyu, binawal da kata pang munta kareng sementeryu. E ta largu apuntalan. E ko migaganaka. Nung e yu apuntalan, ilang munta kekayu. Bisa ko kanta. Ay, aku pu, pekibatan ke, sabi ku, "Ay, e la pu mipunta kanaku reng pengari ku," ngaku. "Bakit pu, amo?" ngana. "Senior la," ngaku. Ala lang quarantine pass. Kaluguran kung kapatad, ngeni pin pagmasusyan taya ing All Saints Day. But I would like to believe na wa, pagmasusyan taya para kareng sablang santu. Pero atin pang santu a mekad ala king kalendaryu ning liturhiya. Ale? Yapin pu reng santung e na ikwang atala siguru ning Vatican o ning Roma. Dakal a mangayap a tau, dakal pu reng miyayaliwang megsakripisyu, at then they are not recognized as saints, ne pu. Panikwanan tamu pu na ini kilalanan tamu, na ini para karen yang maldang banal. Aku pu, panualan ku, ima ku ampo i tatang ku, atsu karin. Ikayu, buri yu atsu la karin. E ku ata bisa, ne pu. Anya pin, o ining kekatamung assumption, o ining kekatamung panalangin. Kaluguran kung kapatad, kareta mung sakripisyu, karetang kayapan, karetang ganaka a pepakit da, o ini pu ing kikilalanan tamu. Uling, ing grasya ning Dios mas migit, ing pakalulu ning Apung Ginu mas matimbang. Kasi pu, it's not a matter of merit and demerit, ne pu. Na balamu mu, ginawa kung mayap, merit. Ginawa kung marok, demerit. Mayap, merit. Singkakatas wari. Aminan tatali, katataulian, at the end of the day, mas dakal ya ing kekatamung kamalian. Ale? Pero, e makadepende kekatamu yan. Makadepende keng Apung Ginu, king keyang lugud, king keyang pakalulu. Misan pu, sungala ku pa simbalung gawan keng kuartu, magkera ku, tsaka ku pu manalbe keng CCTV. Maka-CCTV ta pu mabilug a pisamban. Ita pung CCTV nga ita yang favorite ku. Lalawen ku nung ninu reng lulub keng pisamban. Atin pung misan linub, medyu makatwa ya. E pu kilala. Balamu e manatataga keti. Kalub na, yang pantunan, durut-durut yang makanyan. A, ngaku keng sarili ku, balu ku na ing pantunan na. Ing holy water font. Oneng ngening pandemya, leko ta la ngan pu reng holy water font. Nung nukarin ta pu titiltil, tsaka ta mangurus. Ala yu pu, e ne akit. Balu ing ikit na, tang kekatang alcohol. Tapung atyu keng gulut tang green cross, ne pu. Ay, yapin pu ing penindit da, pemindut ne pung makanyan, tinulu ya, sinalud ne ing gamat na, kasalud ning gamat na, ngana, "Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo," ngana, gewa ne pung holy alcohol, ne pu. Siguru abau-bau ne, alcohol ya. Ngana, kaybat ne nga apanyingurus, kinangwa ne naman, mas dakal, tsaka ne pu penguskus, e mu gamat, ha, angga pung siku, e mu angga siku, anggang brasu, angga pu keni, talagang balamu pindilu na ing alcohol. Pinandit ku mane naman, mag-umpisa keni, angga keta lalam, penguskus na ngan ing e gana-gana, at kaybat, linub ya keng pisamban. Aku pu keng kuartu ku, ay lina ku nga ili. Ngaku, mipabanalan ya rugu ing matua, ngaku. Pero, palage ku pu e mu ita ing buri nang sabian. Balamu mu pu atin yang tuturu, ining matua ngeni, kekatamu. That when you enter the church, you are reminded of your baptism, ngaku pin. Ketang holy water, the font of baptismal font, ne pu. At kaybat mengurus ya, tanda, king yapin, talatuki neng Kristo. At kaybat mig-disinfect ya, ne pu. E kaya makanyan ing pamaglub mu naman karin king banua, that we are recognized and identified as Christians, as Catholics, as followers and disciples of Jesus. O yan, ing kekatamung pabaga. Pero ala ya mayayari karin. Nanu pa, itang ika, magkapilit ka king kalinisan. Mengari mu itang matua, mig-disinfect ya. Itamu man, mag-disinfect tamu ba tang milub karin. Makananu, ding kamalian, ding kasalanan, ding dewakan, pilit lang lilinisan kapamilatan na ning pamangumpisal. Anya pin, nung oyni pala ing pamagpakabanal, neng kaikilalanan tamu, na deng kekatamu pung meyangu na bie a pakamalan, mekabanal la naman. Anya pin sasalangyan ta lang kandila. Nung wari, sasabian tamu wa, ding sablang banal, ding santo, di San Jose, di San Antonio, di San Francisco, at miyaliwa pa, lupun da ring banal. Pero atin pa, those who are unnamed saints, ne pu. Yapin, ding pakamalan tang meyangu na bie. Kasi king Santa Iglesia, e wari, atin pu itang ausan dang detang servants of God, kaybat maging la pung tutuking stage na naman, kaybat beatification, wari kinuwentu ke pa kekayu itang tauling me-beatify, i Carlo Acutis, tang 15 years old, tang amanuan kekayu, kawangis-wangis kya, ne? Oo, oo, oo. Yan. At kaybat ning beatification, canonization. Di San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, deng tauli pu i Pope John Paul II, me-canonize ne, Mother Teresa, me-canonize ne naman, o ren ding santung makatala king kekatamu pung simbahang Katolika. Pero kapanwalan atin pa, yapin pu rening pakamalan tamung meyangu bie, and we keep on remembering them. E naman pu uling mayap lang mayap. Tutu, dakal la kamalian, dakal la naman meging kasalanan. At e yu pu pansinan, potang ating makaburu la mete, pikabaluan ya marok yang tau. Pero kabang makaburu la ing mete, alang metung man magsalitang marok tungkul kaya. Ale? Ale? O, len mu. Alang magsalitang marok tungkul kaya. Nanu ing pilit nang balik-balikan? Itang mayap a depatan na. Anggyang rugung mapilan la mu. Nganang sumabi ning metung, "Ay, rugu, anggyang makanyan ya ing meyangu bie, nyang mengailangan kung pera, peutangan na ku niyan, e. Nya ita petubuan ne ning diablus." O ita, o, mayap ya pa mu rin, ne pu. Pero, potang makapagsalita kang matsura tungkul kaya, "Yang makanyan ya rugu yan, o pikabaluan ta ne man rugu, e. Babaero ya." Ay, Diyos ko, sumalangit nawa ang kaluluwa, nga tamung agad. Bakit? Nanu ita sabian? Wa, migkamali ya, pero Ginu, patawaran mu ne. Wa, migkamali ya, mikasala ya, pero Ginu, sana kalingwan mu na. Pota pu mangadi tamu pota karing meangu na bie. O reni reng panalangin tamu. Ginu, nga tamu, linisan mu ing kamalian da. Tutuki tang sabian, Ginu, patawaran mu ing kamalian da, nga tamu. At kaybat ing tutuki tang sabian, Ginu, ganakan mu ing mayap a depatan da. Ita ing kekatamung pakapanalangin, na ing kayapan a gewa na ning balang metung kekatamu ya sang makilala king Ibpa. At the end of the day, it's not all about us. Ali pu makadepende nung nanu ing gewa tamu, nune makadepende nung ninu ing Apung Ginu. At ninu ing Apung Ginu? Metung yang malugud at mapamakalulung Dios. King bandang tauli, buri na, itamu ngan akayabe na king keyang kayarian karin banua. Ini ing kekatang panalangin, balikan taya itang babaing matua, ngaku pin. Kinilala na king ya talasalpantaya ya, king ya mekiagum ya king sakripisyu nang Kristo, at kaybat meg-disinfect ya, ba yang milub king pisamban. Makanyan tamu naman milub karin, at para karing pakamalan tang meangu bie, king sana makilala la anting talasalpantaya nang Kristo. At king pakalulu at lugud ning Ibpa, tanggapan nong aduang gamat uling ing akit na ing mayap a depatan da. Amen. Pasiag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe ra ding sablang santo a makakilala karing kasakitan at kaligaligan ta keti king yatu, manalangin tamu king Ginu ban saupan na katamu. Ngata ngan pung manalangin at sumabi, Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a migdusa king danup, manalangin tamu para karing milyon-milyon a taung alang sapat a kakanan aldo-aldo. Ipanalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a e man mebiasang mamasa ni sumulat, manalangin tamu para karing milyon-milyon a taung e megaral at alang kagiwan. Ipanalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a maralas mesakit, manalangin tamu para karing milyon-milyon a taung alang doktor a manulu ni panulung agamit. Ipanalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a melupig, manalangin tamu para karing milyon-milyon a taung e miririnan matulid magsalita. Ipanalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a ila mismu e la sadyang Kristiano, manalangin tamu para karing milyon-milyon a taung e pa menakit king tune kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Miyabe-yabe king pamanalangin ngeni, kambe ring milyon-milyon a talasalpantaya king mabilug a yatu, manalangin tamu para karing kekatang kakaluguran at pakamalan e meangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios da ring mabie, mangamanu ka karing pusu mi, ituru mu kekami ing ligaya da ring santo, at idake mu kami king karelang tulang alang kupas, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain king pamaparangal karing banal a lalaki at babaing mabibie kayabe mu king kekang ligaya. Parati ke sanang ating kamalayan king kasaupan da para king kekaming kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ngeni, pepaintulut mu ing pagmasusyan mi yang masaya ing banal mung syudad, ing maligayang Jerusalem a kekaming Indu, makapadurut king kekang trono ding santo a kapatad mi alang tuknang kakanta ring kapurian keka. Ing karelang ligaya kakatmuan da keng tula, at ing pamikasamak da king kekang Santa Iglesia, babie diwa at sikanan kekami, samantalang mamirapal keng maglakbe king dalan ning kasalpantayanan, mamalagwang makikit karela. Kambe ring matula rang kapulungan at ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ding pangasubling mie. King ditak a pinandit, kekatamu la pung ganakan at ipanalangin ding pakamalan tang meyangu na bie, at ding kaladua at maldang kaladuang daraun na ning parokya ning Mayap a Pastul karening ala-alay. Ginu, ganakan mu ngan sa ring sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Maus ta pu ngeni king mapamakalulu tang Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, ing bie at ing pamanyubling mie. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da kang balamu mung waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Oratio Imperata laban karing kalamidad. O lubus mayupayang Ibpa, tatas mi la ring pusu mi keka king kapasalamatan para king makapagmulalang lelangan mu. Kareti kayabe kami, para king kalingapan mu a mamie kekami karing kailangan mi. At para king kabiasnan mu a mumugit king daralanan ning meto sikluban. Tatanggapan mi la ring kasalanan mi laban keka at karing sablang lelangan mu. E kami meging mayap a katiwala ning yatu. E mi ya pekaintindian ing kautusan mung pamangasiwa king yatu. Ing makapadurut kekami ya ngening magdusa pauli ning mali ming kararaptanan. At ngeni, pupupulan mi ing pamanabusu at keyalan masabal mi. Ing global warming atyu ne busal mi, ding bagyu, albug, pamamakbung ring bulkan, at aliwa pang kalamidad, lalu lang darakal at sisikan. Lalapit kami keka, o malugud a Ibpa mi, at manigapung kapatawaran para karing kasalanan mi. Pagparalampu mi king ding kaluguran mi, at king pikapagalan ming atangkang pibandian ing mikabus ibat king banta ning kalamidad, natural at gawang tau. Pagamu-amu mi keka, ing gawan mu kami ngan responsabling katiwala ning lelangan mu, at maganaka ampon mapanyaup a siping bale karing atyu king pamangailangan. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami king Ibpa. Ipamilatan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pupurian mi ing kekang ligaya a mayayakit karing kekang santo. Ike sanang mirakayanan king tinape ning bie, kumatmu kami king lugud mu at misadya para king tula ning kekang kayarian. A nung nu ya mabibie at magari i Jesus a Anak mu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ko pu saglit. Pasibayu pu, auno na ngeni, so it's considered as first Sunday, katuk keng pasibayu para karing kekatang magpari for our vocation, second collection para king pondu ning bokasyun. November na pu supposed to be meyari ning first semester kanyan, nya pin medyu magsadya na kami naman, uling mag-settle na karing karelang accounts for the first semester. Pasibayu pu, dakal a salamat king kasaupan yu. Bukas pu ating misa, 5:30 ne ning gatpanapun uling All Souls Day. At deni pung kekatamung debosyun, misundu ya ngaku pin for the whole month of November. Pero siguru aryan tayang Christ the King. Bang kanita, bayu ing liturgical year mayari ne. Dakal la pa pung basu. Deta pung e pa mekapanyulu, atin pa pu keta. So, reta pung bisa pang tagal for the devotion, malyari pa pu. At keng Friday, first Friday, abak ya pu ing kekatang misa. Uling deng kekatamung kapatad, magsabi lang mayap, maranun ya pu kasing bengi ngeni, nya mabibengi la. Nya abak ya pu ing kekatang misa, 6 o'clock, Oras Santa, at alas 7 ning abak, misa. Magmula ya naman pu ing novena na ning La Naval. Nya pin pu kukumbiran da kayu king pamagmasusi kareting kekatang kapagmasusyan. Pakumbiran na kayu na mga pung Emil, deta pu kanung bisang muli king Bacolor, atin mu na pung novena karin. O ita, talakad ta pu. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa, ban ipanalangin ding kaluguran tang meyangu na bie, at ding kaladuang dinaun na ning parokya na ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karin lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginu ing Mayap a Pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Ing pakibat yu pu, ipanalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Ipanalangin yu la. Banal a Angeles ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan a Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Ipanalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Panalangin yu la. San Andres. Panalangin yu la. San Esteban. Panalangin yu la. Santa Ana. Panalangin yu la. Santa Gertrudes. Panalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Panalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Panalangin yu la. San Pedro Calungsod. Panalangin yu la. San Fernando. Panalangin yu la. Ikayung sablang santos at santas ning Dios. Panalangin yu la. Ing pung ipakibat yu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, o Ginu. At alang anggang sala sunlag sa keya. Ipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua ra at ing kaladua ring sablang tapat a mekona, king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sana king kapayapan. Amen. Ginu, karing kekeng meangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Last week pu pala, banggit ke itang memakbung a jetmatic, itang pressure tank. Pasalamat ku pu karing migmalasakit kareta pung dalapit keni at mamambag sasaup. Deng aliwa pu ila mambisang pakilala, ila bisang pasabi lagyu. Tamung metung mag-birthday ya kanu, tutal e ya rin makapagtau, binye ne pu nya. Kareng pung malasakit yu, kareng lugud yu, dakal pung dakal a salamat king lingap yu king mayap a pastul. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Keep safe ne pu. Mimingat ta pu.